Oke guys, kita lagi main puisi sama ini paper book. Orangnya aku ini yang botak. Kan di sini juga dikasih tahu ya guys. Oke. Ada dua kan? Oh guys. Oke. Ayo kita main. Kita main orang aku ini. Oh ya, udah nggak usah. Ayo kita main ngabisin kita. Oke, sama kayak kamu kita botak. Aku botak jadinya. Ini rambutnya bisa dilepas kok. Rambutnya warna merah. Rambutnya warna merah. Kamu rambutnya nggak ada ya? Nggak ada. Coba kamu pakai rambut ini. Nah, kegedean kalau dia pakai rambut ini. Kalau pakai rambut ini kegedean kan. Kalau ini pas, yang ini pas. Mau tidur, capek. Kalian suka kalian lebih suka Ronaldo, subscribe yang ada di atas. Kalau yang di sini, kalau nggak sini, kalau Messi like ya, yang suka Messi like, yang suka Ronaldo subscribe. Yang ada di sini, kalau enggak di sini atas ya teman-teman. Oke, kita lagi main ya. Maaf ya, kita jarang upload ya. Itu jarang upload. Kalian mau nggak punya nomor WA-nya ini? Tulis ya, kalian tulis ya. Tulis sih, oke? Kamu itu tolong ngomong nomor 851. Tulis ya guys. Kurang 4835 kurang 1860. Oh, dikasih tahu aja ya kayak gini. Ini aku yang ngasih loh guys, padahal nih gambarnya aku yang ngasih. Nih, aku ngasihnya ini. Kalian mau tahu nggak caranya? Caranya kita itu pakai queen. Ya kan? Ya. Ayo mau tapi aku yang lebih besar daripada kamu. Tapi aku yang lebih kan ini yang lebih besar ya. Ini kan yang lebih tinggi, ya kan? Ini yang lebih tinggi, ini pendek. Tapi ayo. Tapi dia lebih tinggi daripada aku. Ini mukanya bisa dilepas pasang. Ini bisa dipasang lagi. Ini punya Audrey ya, aku kasih ya. Ini rambutnya bisa dilepas. Botak. Dan yuk kita gak usah pakai rambut biar sama-sama botak jadi Upin Ipin. Yuk. Oh iya. Nah, Audrey itu pemenang ya dari geng ini. Aku punya geng, namanya Geng Lucu. Dan aku masukin Afiza, Faza, Rania, Alena, sama Audrey. Jadi Afiza
namanya Afiza manis. Kalau Faza lucu, Faza lucu. Kalau Audrey, Audrey cabi ya. Kalau Rania putih. Kalau Alena cantik. Itu dia. Bye-bye dulu yuk. Kita udahan dulu yuk openingnya yuk. Dadah.